Putain les gars, j'étais en forêt tranquille au champi et ils m'ont capturé ces bâtards. J'espère qu'ils vont pas me manger là. Putain les gars, maintenant ils m'ont ramené dans leur village. Je pense qu'ils vont me bouffer, faut que je me barre. Putain l'autre quand il m'a ouvert pour me changer la couche, je me suis barrée. Bon, j'ai la couche pleine de merde, mais pas grave. Les gars, j'ai croisé Pumba. Il me ramène chez moi, j'en peux plus de la forêt. Les gars, il est trop gentil Pumba. Je fais goûter seulement à ceux qui s'abonnent. Vous voulez que j'aille où la prochaine fois, Vert ?